S'èra pas aquí. Alòrs, merci d'èsser venguts aquí per escotar Paul Català, que ven de La Folhada. La Folhada es una comuna qu'es pas luènh d'aicí. E plan mai que ieu es vengut mai d'un còp aicí a la fièra de La Guépia. E pèi nos contarà que venguèt a La Guépia dins una, sí, per una causa plan plasenta. Venguères a La Guépia, lo contaràs aquò. E Paul Català, ieu signi còp sec per campejar pertot coma fa el, perque a 92 ans es la Legion d'onor, aquò, e mai que la Legion d'onor. A 92 ans de poder córrer un pauc pertot, tot sol a l'autò. Li ai pas dit de lo dire, aquò. Ah. Me calrà pas pus dire qu'es d'enraiar. Non, se vei pas. Ai 29 ans, anem, va. Mès aquò, dins lo desòrdre, coma disi, dins lo desòrdre. E apèi, Raimonda, disi Raimonda, disi Raimonda, disi pas Ramonda. Dins la cançon de la Serena i aviá, se me soveni plan, Ramon e Bertrand. Ramon e Bertrand. Mès avèm totjorn dit Raimonda. Raimonda, coma ieu èri Serjon. E apèi, quand enquèra plan vièlh, los vesins m'apelavan Serjon, Serge, Raimonda, aquò, e nòstre parlar de las annadas 50, èra Raimonda Còstas, es una vesina miá. Non, èri Raimonda de Deforet. Ères Raimonda de Deforet. Voilà, mon paire. Raimonda, d'aicí èras? Oui, mès mon escais-nom, non lo coneissián pas que per Deforet. E ò, Raimonda de Deforet, e sabètz, lo paire de Raimonda, per ieu èra un grand personatge. Oh, crei, perque veniá, èra pas plan naut. Veniá per codre. Ah, oui. Èra l'òme de la batusa. Eh? Èra l'òme de la batusa. E una vesina, una vesina que non coneissiam pas gaire, eh? Sabi pas se sabiá que aquel dròlle de la Vèrnha aquí èra un bocin bizarre, parlava tot son patoès. Eh? Non, parlava pas tot son patoès, ton maire parlava pas que francés e ton paire parlava pas que patoès. E ieu parlava pas que patoès a ma maire, e ma maire me parlava pas que francés. E voilà, voilà. E Raimonda Còstas, non, donc, nascuda coma ieu pel Causse, nascuda un bocin pus jove que Paul. Mas ieu soi crosat, perque ieu aviá la maire qu'èra nascuda pel Causse, e pas mon paire. Enfin, ieu soi ni un ni l'autre, quoi. Sèm crosats, sèm copats. Lo ventre negre qu'apelavan. Voilà. Non, lo ventre negre es la Robeiró. Alèra, merci, merci d'èsser venguts. E nos anatz parlar de çò qu'avètz conegut. Oui, ieu, ben, sabe que te dièri que venguèron, te dièri, ieu sai pas que me cal dire. Me diguèt, mès as pas res a dire, sauf a respondre a çò que te demandarai. Ieu cresi qu'ai pas qu'a cachar sul boton, però, si, si, si. Me dises. E un òme plan levat, val mai daissar parlar. Non, que n'avèm l'abituda, passa d'abòrd. Pòdi plaçar d'abòrd. Al benefici de l'atge, mais quand même, c'est les dames qui en fait un, en parlant francés. 10 ans de mai que ieu, la politessa vos daissi passar d'abòrd. Per çò que avètz 10 ans mai d'abituda que ieu. Oui, mais qu'es que lo diga, ieu. Alèra, sètz nascut dins una bòria del Segalar, a 25 quilomètres d'aicí. Alèra, de... 25 quilomètres, n'i a pas 20 quilomètres, lèu. Non, 25 per ieu anar al meu vilatge, mès vos pas tant. N'i a pas tant, non, n'i a pas tant. Quant n'i a d'aicí a Sent Andriu? 6, 7. Eh? 7 o 8. E ben, ieu per anar a Sent Andriu i a 6 quilomètres. Oh, bon, alèra, sètz a mal dire de La Guépia. Non, c'est-à-dire que ieu, que me soi mal fotut aquò. Soi de La Folhada, bon. Mès soi de 6 quilomètres de La Folhada. Mès soi pas qu'a 3 quilomètres de Bòrds. Bòrds e Bar. Bòrds. Lescurjaul. E ben, soi a 4 quilomètres. E Lunac, soi a 4 quilomètres. E demandi plan que l'auca n'an fotut La Folhada. E en plus, es una poncha, aquò. Del costat de la bòria i a Bar, e de l'autre costat atanben. Alèra, ieu lor disiá, lor disiá, mès perqué furote? Vos dirai cossí, perque un còp èra, me rapèli que pagavan 1500 francs de talha. 1500 francs, enfin, 1500 francs, eh. Mès s'èri estat a Bòrds, auriá pagat 500 francs. Alèra disiá, veses, al fons de la bòria, tiras un d'aquò, tot drech, e òp, serai a Bòrds. Mès que a Bòrges lo acòrdi, mès pas La Folhada. Que vau far? Èra vos dejà, lo vòstre paire. Oui. Èra païsan. Oui. Un païsan pas ordinari, çaquelà, totes èran pas païsans coma lo vòstre paire, mès la vòstra mamà èra pas païsana, ela. Si, de raça. De raça. Mès que fasiá l'escòla a Morlhon. Alèra, bon. Fasiá l'escòla a Morlhon, voilà. Alèra, di... E s'èran coneguts amb el meu paire, perque la mia tanta, c'est-à-dire la sòrre de mon paire, fasiá tanben l'escòla. Alèra, penso que se coneissián entre eles. Ela li fèt conéisser son fraire, e voilà pourquoi lo pèra se maridèt amb aquela femna. Voilà. E èra del Causse, qu'apelavan, c'est-à-dire Parisòt. Ah, ouais. Alòrs se disiá aquò, es perque vos, pas del mème biais que ieu, mès vos aviatz doas lengas a l'ostal. Oui, perque la mèra sabiá tot un dròlle que parlèsse pas francés, figura-te. Mès... La mèra regenta. Oui, lo pèra aviá dos vailets que parlavan patoès totes dos. E pèi a la vòstra mèra e al vòstre pèra, quand parlaves d'el, li caliá pas dire lo paire o la maire. Non, lo francés, jamai arribèt pas a... M'arribèt de lo far parlar d'acòrd quand voliá que lo parlèssi, lo coneissiá, lo m'aviá fach escriure quand arribèri a l'escòla, sabiá escriure, lo dièri pas, perque los autres sabián pas escriure, lo dièri pas res, aprenguèri coma los autres, mès apreniá pus facilament perque sabiá far. Mès, enfin, disiá pas res, bensai. E parlar, quand teniá viu, sabiá pas parlar. Ieu ne fasiá partida d'aquela. Sabiá pas parlar francés. Èra vos, Paulette, Raymond. Paulette e... Ieu, quand comencèri l'escòla, sabiá pas parlar francés. Sabiá pas un mot de francés. La regenta me fotèt aquí d'abòrd, los pius passavan d'abòrd, totjorn aquí. E los autres èran darrèr. Èra de còp en còp, veniá que n'i aviá que sortián. Se levavan, quilhavan lo det, disián quicòm, sai pas qué disián. E partián. Me pensèri, ieu, te sortiriás ieu cossí, tu tanben. Mès cossí far per sortir, que sabiá pas dire. Sabiá que l'autre aquí, que justament èra una parenta de Sèrra, me pensèri compre lo patoès, lo solament. Li te cal dire que n'i a la regenta que vòl anar pissar. Pardon, madame, diguèt, pardon, madame, Raymonde peut aller au cabinet? Disiá, o disián coma aquò, de còps, tot quilhavan, lo det, e dire oui, perque pensèri que fasiá signe, que fasiá sortir. E lo primièr mot qu'aprenguèri, e me pensèri, òp là, sabiá pas qué disiá, li la disiá, ieu fotèri lo camp un bocin defòra, qu'èri plan contenta. E lo primièr mot qu'aprenguèri a l'escòla en francés, cabinet. Te'n sovendràs, perque me pensèri, tornarà quilhar lo det, còp en còp, coma farà coma l'autre, dirà cabinet. E lo primièr mot qu'aprenguèri, e lo retenguèri. Ah, vesètz cossí èri d'avanci, ieu. Oh, es pas un afar d'avanci, eh. Ieu ne coneisse plan que fasián coma tu. Èra per la corta, e ieu, sai pas cossí fèron per l'aprene, remarca. Mès, enfin, lo coneissián pas. E finalament, dins un res de temps, me soveni pas. Quand fasián d'addicions, sostraccions, tot aquò, ieu aviá pas qu'a me téner coma cal, perque lo fasiá milhor que ieu, plan. Sai pas, ieu, me soveni pas qu'aquò m'andicapèt plan, plan ben, ieu, sai pas. Non. Venguèt ben, naturalament, solament, perque... Mès lo primièr mot, cabinet, qu'aprenguèri, aquò es sûr. E solide. I a una causa que m'aviás dit, Raymonde, que me surprenguèt, enfin, non me surprenguèt pas. Vòstre monde se demandavan se caliá que vos parlèsson francés o se caliá que vos parlèsson patoès. Ah, oui, vertat. Conta-nos aquò, perque es pas ordinari. Eh oui, pareis que quand nasquèri, lo papà voliá me parlar francés, perque alèra començava aquò als alentorns, per aquí, los dròlles lor parlavan francés. Torna, enfin, vòli pas vos embestiar, òm fa pas dire son atge a una dama, mès per situar pel monde, en quina annada sètz nascuda? En 35. 35, èra Besèrs? Ai 81 ans. Ai pas vergonha de dire, ai 81 ans, d'ailleurs, se vos compren ben qu'ai pas 70 ans, ni 50. Alèra, si lo avèm, alèra lo papà pareis que disiá, caliá parlar francés a aquela dròlla. Ò, la mamà disiá, non, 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 cal pas parlar francés, perque nos prendrián per de barbars. E voilà, non, non, li anam parlar patoès. Bon, parlèri patoès, bien sûr. Fa que quand comencèri l'escòla, comprengui pas lo francés. Alòrs, de barbars o de monde que se'n creson, que se creson mai que los autres? De mossurs. De mossurs. Disián de barbars. De barbars. Disián coma aquò, de barbars. Son pas de monde que chapan, son de monde que se'n creson. De mossurs, que vòl èsser pus naut que los autres. Que se confond. Que se confond, voilà. E pèi, tornarem a vos, après, mès i a una causa que me susprenguèt. Tanben, lo vòstre paidin, quand arribèron las primièras retraitas. Ah, lo paure òme. Ah, lo paure òme. N'ai fach un catecisme d'aquò. Lo portur passa, me'n sovendrai totjorn. Lo portur passa, ieu èri pas aquí, èri a l'escòla. Èra pendent la guèrra, quand arriba. Alèra arriba, lo portur portava un mandat. E la memè tota sola a l'ostal, lo paure paidin èra vièlh, mès sauclava çaquelà al solelh, e la mamà tanben. Alèra, lo ser me soveni que ne tapachèron, a Machon i èri pas, lo ser ne tapachèron. Vòli pas gardar aquel argent, çò fasiá lo paidin. Viladines, soi onèste, vòli pas gardar aquel argent, es pas per ieu. Ah bon, e la memè disiá, mès si, Palin s'apelava aital, lo portat es per tu, aquel argent, çò ditz. O ditz que lo, mès non, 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 ai pas jamai tocat, d'alhors sabiá pas qu'èra lo mandat, ieu tanpauc. Perque me sabiá que lo èri, aquel mandat. E ai signat, e çò ditz, es aquò, èra bèl aquò, lo tornar prene, e non gardat, e ieu m'an daissat aquel talhon, çò ditz. Alèra, bon, e lo pepè disiá, es pas per ieu, lo vòli pas, aquel argent. E quand lo portur passarà, lo li tornaràs, perque lo portur veniá pas sovent. Veniá pas qu'al vilatge vesin, per çò que èra lo vilatge que l'autre, lo mossur, que lo monde portava la plan de l'Avairon, per çò que aviá lo fraire qu'èra ensotanat, èra de que a Rodés. Alèra, èra un Carles, non? Voilà, voilà. E tu, ah, ben sûr, èra l'evèque de la presse qu'apelavan. E, evidentament, li aviá donat, lor aviá donat, surament, sempre d'argent, la Croix de l'Aveyron. Recebiá aquel jornal. Mès nautres aviam pas argent, recebiam pas de jornal, lo portur veniá pas sovent. Alèra, lo pepè inquiet, me diguèt, escota, dròlle, dijòus, que i aurà pas escòla, anaràs amont a la crotz, e esperaràs lo portur, per çò que l'argent lo vòli pas, vòli que tòrne lo quèrre. Bon, lo pepè li vau un dijòus, li vau un dijòus, lo tresième dijòus arribèt. Sus ma fusada, dins la luna, quand arribava a Machon, que lo monde arribava per despartiar, del solelh, Machon e Mèma, alèra, seriá dolorós a Machon, eh. Arribava, ieu me'n anavi despartinar, l'ai pas vist lo portur. Lo tresième dijòus arriba. Li diguèri, Palin, vene vite a l'ostal, perque lo pepè, la memè vòl parlar. E qué vòl? Vòl, a portat argent al pepè, lo vos cal tornar prene. Pò, çò me ditz, surament, çò ditz, es seu aquel argent, lo vòli pas prene. La memè i explica que lo voliá pas. Mès si, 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 es una retreta, ara i a una lei, çò ditz, qu'es passada, es per el aquel argent, cal que lo garde. Vos disi que lo vos cal tornar prene. Non, non, lo vòli pas, çò ditz, lo vòli pas. Ah, non, non. L'explicarai a Leon quand lo trobarai. Un jorn lo tròba, e lo paire inquiet totjorn. Te, ieu li farai prene, çò ditz, aquel argent, vos tracassetz pas, se lo tròbi, cal que lo tòrne prene, l'argent, per çò qu'es pas meu. Soi pas jamai estat volur, per ieu aquel argent es un damontèl que trabalhava solament al camin de fèrre, sus la boès, e o tòca una retreta del camin de fèrre. E ieu lo vòli pas, aquel argent. E se, ieu, i a un error aquí dedins, es pas meu. Alèra, bon, lo tròba a París, a l'aeropòrt, el jorn. Alèra diguèt, te cal venir quèrre aquel argent. Mès non, Leon, vos disi qu'es una retreta, puèi dins 3 meses, lo tornarai portar autant. Miladiu, çò ditz. Soi pas jamai estat volur. Soi pas jamai estat volur. Ja vendrai pas. Lo vòli pas, lo vòli pas, lo vòli pas. Vos disi que si, lo vòli pas tornar prene. Lo gardatz, aquel argent. E vos tornarai portar mai dins 3 meses. Quand arriba a l'ostal, çò diguèt, e ben, e ai trobat Palin, e ben alèra, qué t'a dit? E ben, m'a dit que lo me caliá gardar aquel argent. Alèra lo vau gardar, çò ditz. Mès, a condicion, la femna, sabi cossí sès, lo metètz de costat, perque ieu sabi que lo cal tornar, es pas meu aquel argent, e l'auriá manjat. D'acòrd, diguèt, bon. Amb ma maire, la metèt aquí al cuèr del caminet, sus la pila de lençòls. E tu, dròlle, lo tòcas pas, perque après lo toquèsses. Alèra, dins l'autre, que me se pòrta la trasla, sai, me soveni pas quant èra, n'i aviá pas gaire, sai, me soveni pas. Alèra, lo metiá cada 3 meses aquí dins. Le cambi de l'argent arriba. Calguèt cambiar l'argent. Alèra, partot cambiar l'argent. Benlèu 2 ans après, Dieu, ça ditz, me soveni que diguèt a ma maire, ma maire, Dieu, Fernando, Dieu, i a un bilhet que l'aviá oblidat sus la pila, Dieu, del lençòl. Mon Dieu, ça cal pas dire a Leon. Ni mai de li dire qual. Encara l'ai aquí, Dieu, auriá degut lo portar, eh. I ai pas pensat. Alèra, diguèt, e ben, escota, ara, escota, non pas briu qu'avèm aquel argent aquí, lo t'auriáu tornat abans. Anam crompar de lençòls, que m'o vi passar, que fasiá lo comerçant de la tèrra, val d'aquel, anam crompar de lençòls, ça diguèt. E ben, ça diguèt, quand passarà, lo cromparem. E ben, ça diguèt lo pairin, crompatz-lo tant que volretz, Mès li votzaire sus aquel censor, me soi pas jamai jagut sus l'argent dels autres. Ni mai sus lo repatzaire, la paura mairina, qu'aviá pas lençòl, qu'èra paura coma çò, totes enquissats, fasiá amb de ne fasiá un, lo cuet, la jaça èra tot enquissat, lo cuet ne fasiá un lençòl. Li soi pas jamai jagut sus aquela puta de canhada de uèi, çò disiá. Se vòli pas me jaire sus l'argent dels autres, mas se jai mai, se jai pas. E ben, podètz creire que n'ai complit ieu la morala, que uèi soi pas, soi pus arrapiaire qu'aquò. Me sembla que fau parlar de la mentalitat. Lo paure òme. E aquò m'aviá... Mès ieu sabi que s'èri vengut lo dimenge, s'aviá pogut venir dimenge, ganhave mai que la retreta del país. Podètz creire que vau pas far vacanças, non, per escotar. Si, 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 si. Dimanche, ganha tot, eh. Vos anam daissar reprene a l'emoci, çaquelà, eh? Allez, Paul, parlatz-nos un bocin de çò que vos sovenètz dròlle, eh? Dròlle, dròlle, dròlle. Ieu me n'anèri a 6 ans a l'ostal e tornèri a 18 ans, c'est une belle connerie. Coneissiá pas degús. E non. Coneissiá los vesins qu'èran a 500 o 600 mètres, mès après, coneissiá pas degús. Ah, e quand tornèri, ieu preniá la bicicleta, me'n fotiá lo camp, e anavi veire de copins, un a Decasavila, a Cachara, sai pas ont, e mès los autres, e aquò un regent del Canhac, pas el, un autre, s'apelava Ginètos. Me dièt: «Écoute, il te faut venir jouer au foot avec nous.» E non, coneissi pas degús, et je lui dis en français d'ailleurs, parce qu'èra un regent, figura-te. Et puis, je ne sais pas jouer au foot. À l'école, j'ai jamais joué. Si, j'étais avec les copains qui jouaient, je faisais arbitre de touche ou un truc comme ça, mais ça y est, pas de choix, allez. Mais je sais que les autres savent pas mieux que moi. Veni amb nautres. A l'ostal, figura-te. Mès sabe pas, non, mas aquò lo monde d'aicí, e te cal anar aicí. Bon, aquò fa que... Mès quand siás jove, s'èra amb los joves un còp que li siás anat un còp. Estèri lèu fat d'aprene a jogar al fotbal, sabiá jogar aquò. E aviá rason, aquò es el que lor aviá ensenhat, enfin, lor aviá dit, aviá montat una equipa que i aviá pas res. Aquò fa que sabiá jogar coma ieu. Èrem totes, bon, gropavan après un tròç de corona aquí a còp de pès, e puis i coneissián una mèrda. Enfin, mès si, si, òme, montèron una equipa, après, a fòrça jogavan amb los autres del costat, enfin, non contra, mès enfin, amai perdiam, mès enfin, aquò non fasiá pas grand causa. Ieu, Paul l'avián mes a l'escòla primària en pensiu a... E ben, èrem a 3 quilomètres e me metèron a Sent Segador. Aquò fa que i a l'escòla, li manjavi e tot, anavi dormir a cò de la tanta, a Sent Segador. E disi a cò de la tanta, la paura, perque dintrèri al mes d'octòbre e l'oncle aviá 41 ans, aviá pas que de dròlles, aviá doas cosinas, ieu, figura-te qu'un dròlle, figura-te, un dròlle, èri tot sol amb el, figura-te. E lo paure al mes d'abrial, l'annada d'après, subitament, 41 ans, e voilà. E me... Mès èretz pas copat de la bòria? Ah, me rendèri pas compte. Èretz totjorn dins lo monde de la bòria, perque vòstre... Oui, mès lo dijòus anavi a l'escòla, anavi promenar amb los autres, los pensionaris, e los autres jorns manjavi a l'escòla amb els, e èri a cò de la tanta, d'acòrd, mès sovent, sovent, sovent a l'escòla, e pus sovent que non pas a cò de la tanta. Enfin, bon. Mès val pas res aquò. Perque te disi ben, quand tornèri a l'escòla, quand tornèri, urosament que i aviá un regent que me fèc conéisser lo... Lo foot. Mès, si, oui, oui, e que coneguèri totes los autres, disi, mès, e aquel, cossí s'apèla? Ò, èra del Canhac, coma ieu, sabiá cossí s'apelava, Bonomina. Enfin bon, èra coma aquò. E apèi anères a l'escòla pus luènh, al collègi, voilà, apèi a Cadenac. Oui. A Cadenac, que i aviá de frèros aquí que fasián l'escòla. Oui, e li demorèri, tornèri en 42 a l'ostal. E apèi demorèri a l'ostal una annada, escrich per correspondença, e preparavi l'escòla normala, te rendes compte. Èra pas la pastura de vacas, aquò. Mas aquò fa que, e aquò un espanhòl, veses, que m'ensenhèt tot. Venguèt a l'ostal, i aviá 7 ans. Franco l'aviá fotut defòra, lo paure bogre arribèt a l'ostal tot nud. Quand disi tot nud, ne plorariá. C'est vrai. Amb de pantoflas traucadas, un parelh de cauças traucadas, una camisa traucada, e pas res sul cap, res de tot. La mèra, quand lo vegèt arribar, vite fait, li donèt l'abilhament del pèra. E lo lendeman, lo pèra lo menèt a la vila, e aviá 16 ans a l'epòca, e quand se'n tornèt, n'aviá 31. E me diguèt: «Escota, ieu èri celibatari, perque aimai plan al bal, tot aquò, mès me maridar, aquò m'interessava pas tant mai.» I aviá de rasons en aquò, mès enfin, bon. E el me diguèt: «Me'n anarai pas sens la conéisser.» Bon. E me marièt a 31 ans, ara se marièt, se'n anèt a 31 ans. Ieu aviá 31 ans. Ara, conta-nos, vos ensenhèt totes los trabalhs de la bòria? M'ensenhèt a jónher los buòus, a laurar amb una lombara, e me diguèt: «Escota, t'ai donat aquelses buòus, as pas que los sègre. Ieu passarai davant, e tenes aquò, lo t'ai reglat coma cal. Bon, quand arribaràs a la cima, ieu los te virarai.» E laurava amb una lombara, aquò fa que anàvem pas, se la memòria, fasiá lo torn, fasiá, sai pas se as jamai vist aquò. Oui. Fasiá pas res perdut. Fasián, non, fasián pas de còps. N'avián d'airal que pensava bravament, que fasián la penjada. Aquò fa que en montent lauràvem pas, en davalent lauràvem, mès aquí fasiam monta-davala. En fasiam, non, aprenguèri a un airal que fasiam pas monta-davala, fasiam en travèrs. E lauràvem après l'aure escodut, e aquò s'apelava trincar. Retrincar. Un còp èra. Retrincar, oui. Voilà, mès, e m'ensenhèt aital. E me diguèt: «Se fas una trècha, la te sanarai, te tragasses pas.» Se vos aprenguèt mai, aquel òme? Tot. Pel bestial, sonhar lo bestial. Tot. Tot. Non, mès i coneissi. Era, diga-nos d'ont veniá, diga-nos d'ont veniá e ont anèretz pus tard. E apèi, Pauleta que nos parlarà de la província de Tarragona. Èra a 300 quilomètres de la frontièra. Es plan simple, me maridèri, aviá 31 ans, el èra partit l'annada, èra partit al mes d'octòbre, e ieu me maridèri l'annada après, al mes d'abrial. Montèrem sus l'auto, anèrem chas el. E i anèrem cada an. Cada an. E lo, a Tarragona? A Tarragona, ò. Ah, i aviá 300 quilomètres d'aicí a las Pirenèus e 300 quilomètres al delà. Que fasiá 600. Mès bon, amb nòstra femna n'aviá l'abituda, ieu, perque de jove, amb los copins, avèm totjorn gropat coma se pertot, aviam pas d'argent, mès aviam, al començament aviam pas res, aviam darrèr los bartasses. Aviam de cobèrtas, si, e c'est tout. Mès apèi, aurián agut paur, èra pas vengut, la securitat n'avancèt de se destracar. Non, non, mès es vertat. Enfin, bon. Sai pas qué voliá dire, tè. Allez. Mès çò qu'es del temps que remonta, e lo parlarà de... Ja lo quicòm. Ah non, mès vòl dire que... Vòstra vida de dròlle. Ah, ma vida de dròlle. Perque anavas a l'escòla a Forlèn enquèra? A la Roqueta. A la Roqueta, e fasiá 2 o 3 quilomètres. Comencèri l'escòla a 6 ans. Ah, ben, ieu tanben. Ieu ai pas lo bac, ai pas lo certificat. Bueno, encara corrèi. Anèri a l'escòla a 14 ans, ai lo certificat. Amb la mencion bien, perque aviá fach 3 quilomètres. Perque poguèri pas aver lo très bien, n'èri pas fait lo bien. Aviá fach un error d'addició, un bocin, e un bocin error. Ah, paure. N'èri pas fait, ben, que fasiá quand èri dròlle, ara garda las fedas. E voilà, e tot çò que fasiá, e apèi sauclar, ara me fotèron, quand èri tot folhon, gardavi los aucons, la memè me disiá: «Quand fa sorelh, auèlh, laisse pas al sorelh, per çò qu'atrapa lo tornic», qu'es vertat, s'atrapava a tornejar, se jamai torneja, vite me lo salsa lo cap dins l'aiga fresca, aquí, vite. E amb los cisèus arribavi, los cal fendre la pata. I aviá una pata, aquò? Si, mès me rapèli, i aviá una autra causa que lo fasiá virar un pauc. Quand èra novèl, se rapèla. Lo sorelh, lo... Non, lo blanc negre. Ah, voilà, quand l'autre aviá pas. Ah, ben, ieu, coma se lo andatz? Ah, oui, sai que cossí fasiá. Si, si. S'atrapava tot, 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 e las patas en l'aire, èra finit. Non, crevava pas, non. Pas del blanc negre. Ah, pas del blanc negre, lo nòstre cap carrament. Me rapèli que quand cavava, anava pel blanc negre, e metèri pas de... E lo fèr vite lo cisèl, lo fendiá la pata. Oui. Per qué far? Per qué far? Oh, soi-disant qu'aviá un còp de sang al cap. Non sai pas se li fasiá plan, perque èra crevat çaquelà. Èra pas plan eficaç, lo remèdi. Me me'n soveni, me fasiá guardar lo. E lo caliá pas daissar al sorelh. Lo fasiá, caliá pas daissar al sorelh. E voilà, ah oui. E après, fasiam çò que i aviá a far, coma los autres, nos apreniam pro lèu a missonar aquí, quatre dius. E voilà, l'ivèrn, desnoiàvem, despolhàvem, e... Que i a las traças. E las traças, oui. E quand me soveni que quand m'aprenián a far lo gamelan. Eh oui. E quand veses, sabián a lo mème, que veses, passavi darrèr, me fotiá de piòt pertot, quand sabiá pas far rotlar lo piòt, sus la, allez, me la veses far rotlar coma aquò, coma aquò, e me la fau se virote de piòt pertot. Enfin, aprenguèri, voilà, après, pendent lo modernisme, perque fèri cambriolà. E l'ivèrn anàvem despolhar, anàvem desnoiar. Atè, ne vau profitar per dire quicòm, qu'anàvem despolhar, un jorn anèrem despolhar, que fasiam aquò lo ser, en cubrien, despolhàvem, èra la sason. Alèra, al cap fasiá freg, de còps fasiam dins los ostals, mès en principi èra dins los cabanats que fasiam aquò despolhar. Alèra, quand aviam despolhat, arribava mièjanèch, qu'èra arrestat, los òmes anavan quèrre. Alèra, anàvem beure lo tilhul. Revelhonàvem musica. Oh, nautres non beviam pas que lo tilhul. Perque èrem per causa la pola èra ton remo. Alèra, anàvem beure lo tilhul. E èrem a cò de Durand, un cosin, justament. Alèra, anàvem beure lo tilhul, e quand un cosin, aquí, aviam desjà, aviam despolhat, aviam fach res, aviam pinolat a travèrs, amont, per la poèta. Las pinèlas. Oui, de res, ah, pas pinèl, non te fasián lo res, a tres. Lo pinèl, oui, ça, lo pinèl, mès lo fasián de tres, de res, qu'apelavan, tressava, tressava, e mai lo que anava s'amusar, que ieu pas electricitat, fasián lo res, de còps tot lo ser lo mème, alèra que lo pinolava, e de còps lo caliá copar, totas las pièlas de margadas, aquò, non? Alèra, bon, anàvem beure lo tilhul, e i aviá l'electricitat, èra arribada, èra una aviá 10 ans, arribada, n'aviá pas mai vengut. Alèra tot d'un còp, paf, paf. Bon. Lo comptur a sautat. Bon, al comptur, lo comptur teniá pas. Que lo cosin, e ben, diguèron, alèra, cal alucar la candèla. Alèra, vitament de sardin d'un vei de lis, e aquí, e la candèla pel mèt per la téner. E lo l'òme d'un còp de briquet, alèra, la candèla alucada, e lo pel mèt atau. Quand la candèla s'aluca, lo ratàs crebat pel mèt de la taula. Aviá rosiat lo torcelat, qu'èra pas un pauc, èra, aviá rosiat l'electric, lo fial electric, qu'èra pas qu'un torcelat marron, aquí, s'electrocutèt, quoi, dire. Un ratàs pel mèt de la taula. Èra electrocutat. Aquí cossí fasiá. Mès enfin, d'un, n'aviá pas paur de rat, d'un, non paur de rat. Non aviá pas paur de rat, de rat, n'aviá pas paur. Voilà, aquí cossí fasiam, nòstra campanha èra coma aquò. La bòria, la vòstra bòria, èra pas tan bèla qu'aquò, mès aviá lo vòstre papà o lo pairin aviá crompada la batusa. Oui. Es aquò? Oui, perque lo pairin de ça, lo paire de mon paire, lo paire, oui, mème lo paire de mon pairin, aviá un raclet qu'apelavan. Ah, èra la batusa, aquò lo raclet. Oh, lo raclet, ieu n'ai pas jamai vist, aquò sai pas cossí èra. Ventava pas, aquò sabi que l'util, n'ai pas vist. N'ai pas vist. Pareis que ventava pas lo... Non. Ventava pas aquò. Non. Aviá un raclet. Alèra l'entrepresa comencèt coma aquò. Lo paire aviá un raclet, e apèi crompèron una machina, una batusa, e ainsi de suite, però comencèt coma aquò, e lo papà reprenguèt la suita. Però Paul, non podètz dire, vos, qu'es aquò, aquel raclet, supausi qu'èra quicòm per batre, èra quicòm per codre, per batre? Ben, ieu, enfin, i a dos sovenirs d'aquel afar. C'est-à-dire que n'i a un que l'ai vist per la cort d'un vesin, que l'avián per un bartàs, per un costat. Sabes qu'èra coma ventador? Bon, e ben, èra un truc a peu près bèl coma aquò. Pas mai. Se quauqu'un vòl un ventador, n'a un, se quauqu'un lo vòl. I aviá una espècia de, ah, cossí te pòdi apelar aquò? Coma un barricòt, se vòs, quicòm de tot redond, mès es amb de ponchas pertot. E enfilava lo gròs aquí dedins, lo fasiá virar, e sortiá de bòt e tirava la, tirava la palha. E tirava la palha. N'avançava plan mai qu'amb un flagèl? Ne sai pas res, ieu l'ai vist aquel util per matar. Si, per plan tot dire, c'est-à-dire que ieu ai totjorn per l'èrt, mossí, ai mossí parcorrut lo monde, se l'òm pòt dire. E ai vist marchar un util coma aquò, devinariatz pas ont. En China. Mès que vos... Te blagui pas. Que me demandèri, que tenguèri aquel diable es aquò. E, bon, quand siás aquí, comprenessiá d'un grop, eh? Mès ieu sabi que fasiá lo monde, los autres èran pas de païsans, e comprenián pas res. E ieu sabi cossí trabalhavan. E tot d'un còp, te vesi aquò. E ben, codián amb aquò. E n'i a, ò, si, n'i a quauque temps, eh. Atend, mès era Annie, i a 9 ans qu'es partida, que soi tot sol, e me demandi s'èrem pas totes dus, veses. Aquò fa n'i a a peu près 10 ans. Ah, ben, si, non, c'est bon. Ouais. Alèra, vos avètz pogut partir perque pel país aviatz una bòria qu'èra pus consequenta. Perque vòstra familha èra partit de res, mès non, c'est-à-dire que non,